Before we start the Dhamma talk today, let us request Tisarana and Pancasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante. Yamahang vadami dang vadita Ama bhante. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. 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 Buddhang saranam gacchami dhammam saranam gacchami sanghang saranam gacchami dutiyampi buddhang saranam gacchami dutiyampi dhammam saranam gacchami dutiyampi sangham saranam gacchami tatiyampi buddham saranam gacchami tatiyampi dhammam saranam gacchami tatiyampi sangham saranam gacchami. Sarana gamanam paripurnam Ama bhante. Panati pata veramani sikkhapadam samadhiyami adinadana veramani sikkhapadam samadhiyami kamesu miccacara veramani sikkhapadam samadhiyami musawada veramani sikkhapadam samadhiyami surameraya
Majja Pamadatthana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami Appamadina Sambadita Ama Bhante Sadhu Sadhu Sadhu. Today on August 28, 2022, I am going to continue the subject of last month Dhamma talk on effort, Vïriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samādhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. ပြီးခဲ့တဲ့လကဟောခဲ့တဲ့တရားရဲ့အဆက်အနေနဲ့ဒီကနေ့2022ဩဂတ်28ရက်နေ့မှာကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဖျားကြီးရေးသားချက်တွေပေါ်မှာမှီပြီးဝိရိယတတိတမာရိနဲ့ဆက်တဲ့တရားမျိုးစားကိုဆက်ဟောပါမယ် I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. သင်တရားအားထုတ်ရာမှာကျေးဇူးများမယ်လို့ထင်ရတဲ့ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဖျားကြီးထံမှအထူးမှတ်သားပွဲ 3 ခုကိုမျှဝေလိုပါတယ် Number 1, mental tranquility that arises in relation to wholesome deeds is wholesome samadhi. It rises related to dana, giving and donating. It rises related to keeping the moral precepts. It rises related to practicing samatha and vipassana meditation. Samadhi is a dhamma that stays firmly, or samadhi is a dhamma that establishes itself well. It means that it is a dhamma that stays firmly or establishes itself well on a single object in its associated mental states. It is a dhamma that can lead to tranquility. It is a dhamma that can lead to tranquility after concentrating. And wholesome concentration is also established on an unwholesome object. Wholesome concentration is also established on a wholesome object. နံပါတ် 1 ကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့စိတ်တည်ကြည်မှုကကုသိုလ်တမာတိပဲဒါနဘေးကန်းလှူဒန်းခြင်းနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်သီလစောင့်ထိန်မှုနဲ့ဆက်ပြီးဖြစ်တယ်သမထဝိပဿနာဘာဝနာအားထုတ်မှုနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်တမာတိဆိုတာကောင်းစွာထားတတ်တဲ့တရားပဲရှင်ဖော်ရှင်ဖက်စေတသိက်တရားတွေကိုတခုတည်းသောအာယုန်၌ကောင်းစွာထားတတ်တဲ့တရားတည်ကြည်စေတတ်တဲ့တရားလို့ဆိုလိုပါတယ်စူးစိုက်ပြီးတည်ကြည်တတ်တဲ့တရားအကုသိုလ်တမာရီကလည်းအကုသိုလ်အာယုန်မှာထားမှာပေါ့ကုသိုလ်တမာရီကလည်းကုသိုလ်အာယုန်မှာထားမှာပေါ့ Number 2, as long as karma chanda nirvana arises, for that entire time one's meditation is ruined. People who do not practice meditation and live freely do not have a single moment of mental development bhavana. Why is it this? Because the hindrance of sense desire is arising. When some people intend to listen to a Dhamma talk,
since desire arises and prevents, then don't go yet. You still have work to do. With whom must you meet? This is called preventing. Number 2 ဒီကာမိစန္ဒတရားတွေဖြစ်နေသမျှကာလပတ်လုံးဘာဝနာတွေပြည့်နေတယ်တရားအမထုတ်ဖဲနဲ့အလွတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘာဝနာတစ်ခုမှမဖြစ်ရဘူးဘာပြုလို့တုံးဆိုတော့ကာမိစန္ဒနိဝရဏတွေဖြစ်နေလို့ပဲတချို့ပုဂ္ဂိုလ်တရားနာဖို့စိတ်ကူးလိုက်တာနဲ့ကာမိစန္ဒကလာပြီးတားတယ်မသွားနဲ့အောင်မင်းဟိုလှုပ်ရှိသေးတယ်ဘယ်သူနဲ့တွေ့ရအောင်မဲအဲ့ဒါတားလိုက်တာလို့ခေါ်တယ် Number 3, Nivarana hindrance prevents wholesome states from arising after one listens to Dhamma talk, so that one cannot experience them. Nivarana hindrance has a meaning. This hindrance obstructs people who are thinking of practicing meditation even more. The practice of meditation also cannot be completed just with 1 or 2 hours of practice, or if you practice just for 1 or 2 hours, you cannot complete your meditation. To really practice to attain path and fruition, you must practice for quite a long time. Now is not yet the time to go practice. You are still young. Practice only when you are old. This is Kamachanda Nivarana prevents one before one has started meditation. Number 3တရားနာပြီးတော့ကုသိုလ်ဖြစ်မှာတွေကိုမတွေ့ရအောင်လို့တားလိုက်တာအဲ့ဒါနိဝရဏပဲနိဝရဏဆိုတာအဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်တရားအထုတ်ဖို့ရာကြံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာတာပြီးတော့တားတာပေါ့တရားအထုတ်တာကလည်း1နာရီ2နာရီနဲ့ပြီးတာမှမဟုတ်ပဲကိုတကယ်မတ်ဖို့ရအောင်အထုတ်မယ်ဆိုတော့တော်ကြအောင်အထုတ်ရမှာခုနေတော့သွားလို့မဖြစ်သေးဘူးအခုငယ်ငယ်ရှိသေးတာပဲကြီးတဲ့အခါကြတော့မှအထုတ်ဖို့အဲ့ဒါကာမိစန္ဒကနေအာမထုတ်ခင်ကတားမြစ်တာ What does Agobame Vimukti mean? A Dhamma that cannot be destroyed is Agobame Vimukti. After attaining Arhata Mega and Arhata Phala, Arhats have the knowledge of reflection on the Dhamma Pisavakhananyana. May my Vimukti, liberation from the mental defilements, Agoba, can no longer be destroyed. When one becomes in Arhat, the mind that has been liberated from the mental defilements can never be destroyed. Concentration also can never be destroyed. This concentration is indestructible for anagamis as well, according to the saying, Samādhi Samain Paripurakari. When one attains anagami mega and anagami phala, concentration also cannot be destroyed. အာကုပ္ပါမေဝိမု ക്തി ဆိုတာဘာကိုဆိုလိုတာပါလဲမပြည့်စည်နိုင်တဲ့တရားကအာကုပ္ပါမေဝိမု ക്തി အရဟတမတ်အရဟတဖို့ရောက်သွားတဲ့အခါကာလကြတော့ယန္နာပုဂ္ဂိုလ်တွေတရားစင်ကျင်တဲ့ပစ္စဝက္ခဏဉာဏ်ရှိတယ်မေငါဤဝ
ဝိမု ക്തി ကိလေသာမှလွတ်ခြင်းသည်အကုပ္ပါမပြည့်စည်နိုင်တော့ပြီယဟန္တာဖြစ်တဲ့အခါကာလကြတော့ကိလေသာမှလွတ်မြောက်တဲ့စိတ်ဟာဘယ်တော့မှမပြည့်စည်တော့ဘူးတမာရီကလည်းဘယ်တော့မှမပြည့်စည်တော့ဘူးအဲ့ဒီတမာရီကတော့အနာဂံပုဂ္ဂိုလ်မှာလဲစမာဒိမိန်ပရိပူရကာရီဆိုတော့အနာဂါမိမတ်ဖို့ရောက်သွားလို့ရှိရင်သူလဲတမာရီမပြတ်ဘူး Only anagamis and arhats who dwell with unbroken concentration for other people. However, when concentration is good, then it is good. When it is broken, then it is broken. When it is good, one knows that concentration is also good. When it is broken too, one knows that concentration is broken. One must know in this way. အနာဂံယန္နာကမှတမာရီမပြတ်ဖဲနဲ့နေတာဒီပြင်ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာတော့တမာရီကောင်းတဲ့အခါလဲကောင်းမှာပဲပြတ်တဲ့အခါလဲပြတ်မှာပဲအဲ့ဒီတော့ကောင်းတဲ့အခါကောင်းတဲ့တမာရီကိုလဲသိတယ်ပြတ်တဲ့ခါလဲပြတ်တဲ့တမာရီကိုသိတယ်ဒီလိုသိရမယ်တဲ့ What is the sasana? In the Buddha's noble sasana, concentration is the middle part among the three teachings. They are morality, sila, concentration, samadhi, and wisdom, panya. In the Buddha's noble sasana, the most important are these three teachings. Sasana means admonishment and instructions. However, after practicing according to these teachings and admonishments, the dhammas that are fulfilled are also called sasana. သာသနာဆိုတာဘာပါလဲတမာရီဆိုတာဟာမြတ်စွာဘုရား၏သာသနာတော်မှာသာသနာ၃ရက်ထဲကအလေပိုင်းပဲသီလတမာရီပညာတဲ့မြတ်စွာဘုရား၏သာသနာတော်မှာအရေးကြီးဆုံးသာသနာကြီး၃ရက်သာသနာဆိုတာဆုံးမညွှန်ကြားချက်ကိုသာသနာခေါ်တာပဲဒါပေမဲ့ဆိုဆုံးမချက်ဒေသနာရအားဖြင့်ကျင့်ပြီးတော့ပြည့်စုံတဲ့တရားတွေကိုလည်းသာသနာလို့ပဲခေါ်ရတယ် The noble Dhamma teachings that the Buddha gave include the Vïriya, Sautanta, and Abhidhamma because these are the noble Dhammas that the Buddha taught. They are called sasana. They are called pariyati sasana. These must be studied. People who have not yet heard them must listen to them. People who know them must teach them so that people who don't know can learn. During present times, it is very easy. There are books. After reading these books, if one studies, one can gain these Dhamma teachings. မြတ်စွာဘုရားညွှန်ကြားဆုံးမထားတဲ့ဝိနည်းတုတ်တံအဘိဓမ္မာတရားဒေသနာတော်တွေရှိတယ်။အဲ့ဓာတွေဟာမြတ်စွာဘုရားသွန်သင်ဆုံးမထားတဲ့တရားတော်တွေဖြစ်ခြင်းကြောင့်ဒါတွေဟာသာသနာတွေပဲ။ပရိယတ္တိသာသနာခေါ်တယ်။အဲ့ဓာတွေကသင်ကြားရတယ်။မကြားနာဖူးသေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြားနာရတယ်။မသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေသိအောင်လို့သိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဟောကြားရတယ်။ခုခေတ်ကာလတော့အင်မတန်လွယ်တာပဲ
စာအုပ်တွေရှိတာကိုအဲ့ဒီစာအုပ်တွေကြည့်ပြီးတော့လေ့လာရင်ဒီတရားတော်အဆုံးအမတွေရနိုင်တာပါပဲ According to the teachings of the Vïriya, one practices morality training, one practices concentration training, one practices wisdom training. These are patipati practices. Only when these trainings are fulfilled because of practice, it is called Pativedha. Pativedha is the attainment of the special and noble Dhamma. Pativedha means after penetrating the Dhamma, one comes to understand it. One must strive so as to attain this stage. အဲ့ဒီပရိယတ္တိသာသနာတော်ကညွှန်ကြားထားတဲ့အတိုင်းသီလအကျင့်ကျင့်နေတမာတိအကျင့်ကျင့်နေပညာအကျင့်ကျင့်နေဒါပရိပတ်အကျင့်တွေအဲ့ဒီလိုအကျင့်တွေကျင့်လို့ပြည့်စုံတဲ့အခါကြမှာပရိဝေဒလို့ခေါ်တာကိုပရိဝေဒဆိုတာတရားထူတရားမြတ်တွေရသွားတာကိုခေါ်တယ်ပရိဝေဒထိုးထွင်းပြီးသိသွားတယ်တဲ့အဲ့ဒီရောက်အောင်အားထုတ်ရတာ What kind of samadhi can be called unwholesome samadhi? When one practices in this way, there are three trainings: morality, sila, concentration, samadhi, and wisdom, panya. Among these three, Samadhi Sambhojanga is included in the middle part. This Samadhi also includes many kinds. There is also wholesome concentration. There is also unwholesome concentration. There is also neither wholesome nor unwholesome concentration, abhyagata concentration. There are also good kinds. There are also bad kinds. ဘလူတမာရီကိုအကုသိုလ်တမာရီလို့ခေါ်ပါတယ်လေအဲ့ဒီလိုအားထုတ်တဲ့အထဲမှာသီလတမာရီပညာ၃ခုအဲ့ဒီ၃ခုထဲမှာတမာရီဘုဇင်ဆိုတာကအလေပိုင်းထဲမှာပါဝင်နေတယ်အဲ့ဒီတမာရီကလည်းအမျိုးမျိုးရှိပါတယ်ကုသိုလ်တမာရီလည်းရှိတာပဲအကုသိုလ်တမာရီလည်းရှိတာပဲအဗျာကတတမာရီလည်းရှိတာပဲအကောင်းလည်းရှိတယ်အဆိုးလည်းရှိတယ် Also, people who are doing unwholesome deeds can do their work because they have a certain degree of mental concentration in worldly matters. When people are also planning or investigating, they do so with their concentration in worldly matters. When writing books, when writing about religion and doctrines, people also do this with their concentration. If there is no concentration, how can anything have been? However, concentration that makes plans led by greed, lobha, can also arise. Being led by anger, dosa, one can make weapons and things that cause death. Concentration that makes plans led by delusion, moha, conceit, mana, and wrong view, deity, can also arise. These are unwholesome samadhi.
ကောင်းမှုတွေပြုနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းတမာရီစိတ်တည်ကြည်မှုရှိတယ်တလောက်ရှိလို့အလုတ်လို့ဖြစ်တာလောကဘက်ကနေပြီးစူးစူးဆန်းဆန်းတွေကြံစီပြီးတကာလအားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းသူတို့တမာရီနဲ့လောကဘက်ကနေစာအုပ်တွေရွေးဘာသာရေးဝါဒတွေရေးဟောဒီလိုလုပ်နေတာတွေသူတို့လည်းသူတို့တမာရီနဲ့လုပ်နေတာပဲတမာရီမရှိရင်ဘယ်ဖြစ်လိမ့်မတော့သို့တော်လဲလောဘဦးစီးပြီးတော့ကြံစီနေတဲ့တမာရီလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒေါသဦးစီးပြီးတော့လက်နက်တွေတေးရာတေးချောင်းတွေလုံနေတာကိုမောဟတို့မာနတို့ဒိဋ္ဌိတွေဦးစီးပြီးကြံစီပြီးနေတဲ့တမာရီတွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အကုသိုလ်တမာရီတွေပဲ What is wholesome samadhi? Mental tranquility that arises in relation to wholesome deeds is wholesome samadhi. It arises related to dana, giving and donating. It arises related to keeping the moral precepts. It arises related to practicing samatha and vipassana meditation. Samadhi is a dhamma that stays firmly, or samadhi is a dhamma that establishes itself well. It means that it is a dhamma that stays firmly or establishes itself well on a single object and its associated mental states. And it is a dhamma that can lead to tranquility. It is a dhamma that can lead to tranquility after concentrating. Unwholesome concentration is also established on an unwholesome object. Wholesome concentration is also established on a wholesome object. ကုသိုလ်တမာရီကဘာပါလဲကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့စိတ်တည်ကြည်မှုကကုသိုလ်တမာရီပဲဒါနဘေကံလူဒန်းခြင်းနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်သီလစောင့်ထိန်မှုနဲ့ဆက်ပြီးဖြစ်တယ်သမထဝိပဿနာဘာဝနာအားထုတ်မှုနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်တမာရီဆိုတာကောင်းစွာထားတတ်တဲ့တရားပဲရှင်ဖော်ရှင်ဖက်စေတသိက်တရားတွေကိုတခုတည်းသောအာယုံ၌ကောင်းစွာထားတတ်တဲ့တရားတည်ကြည်စေတတ်တဲ့တရားလို့ဆိုလိုပါတယ်စူးစိုက်ပြီးတည်ကြည်တတ်တဲ့တရားအကုသိုလ်တမာရီကလည်းအကုသိုလ်အာယုံမှာထားမှာပေါ့ကုသိုလ်တမာရီကလည်းကုသိုလ်အာယုံမှာထားမှာပေါ့အခုဘာဝနာနဲ့ဆက်တဲ့နေရာမှာတော့ကုသိုလ်တမာရီလို့လေပြောရလိမ့်မယ် What is samadhi? Therefore, in the Visuddhimagga, in the chapter on samadhi, the question of what is samadhi is raised first of all. To answer it, there are many different kinds of samadhi. If we were to talk about all the different kinds of samadhi, then we will not be able to speak about the samadhi that is necessary here. စမာဓိဆိုတာဘာပါလဲဒါကြောင့်ဝိသုဒ္ဓိမတ်မှာတမာဓိကံဖွင့်တော့တမာဓိဆိုတာဘာလဲလို့ရှေ့ဥစွာမေးခွန်းထုတ်တယ်ဖြေတော့တမာဓိအမျိုးမျိုးအစားစားတွေရှိနေတာတဲ့အဲ့ဒီတမာဓိအမျိုးမျိုးအစားစား
ရှိနေတာတွေပြောရရင်ဒီမှာလိုအပ်တဲ့တမာတိတွေရောက်မှာမဟုတ်ဘူး If we discuss it in brief, it is the Citta Ekagata associated with wholesome states. Citta is consciousness. Ekagata is to be established on a single object. Thus, it is the consciousness that is established on a single object. It arises associated with wholesome states. It is not associated with unwholesome states. It is not associated with abhyagata states. We must speak of wholesome samadhi because it is associated with meditation. According to what we discussed just now, this wholesome samadhi also arises related to dana and sila. However, the samadhi that arises in relation to dana and sila is not obvious. The samadhi that arises in relation to meditation is obvious. အတူကျုပ်ပြောရမယ်ဆိုရင်ကုသိုလ်နဲ့ရှင်းပြီးဖြစ်တဲ့စိတ်ဓာတ်ဧကဂတာပါပဲတဲ့စိတ်ဓာတ်ကစိတ်ဧကဂတာကတခုတည်းသောအာယုံမှာတည်ပြီးတော့နေတာတခုတည်းသောအာယုံမှာတည်တဲ့စိတ်ပါပဲတဲ့ဒါကုသိုလ်နဲ့ရှင်းပြီးဖြစ်တာအကုသိုလ်နဲ့ရှင်းတာမဟုတ်ဘူးအဗျာကတာနဲ့ရှင်းတာမဟုတ်ဘူးဘာဝနာနဲ့ဆက်တော့ကုသိုလ်တမာရီလို့ပြောရတယ်အဲ့ဒီကုသိုလ်တမာရီကခုနကပြောတဲ့အတိုင်းဒါနသီလနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တာလဲရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့ဒါနသီလနဲ့ဆက်ပြီးဖြစ်တာတွေကမထင်ရှားဘူးဘာဝနာနဲ့ဆက်ပြီးဖြစ်တဲ့တမာရီကထင်ရှားတယ် What is upachara samadhi? There are many kinds of samadhi related to meditation, neighborhood concentration, upachara samadhi, absorption, concentration, apna samadhi, momentary concentration, kanika samadhi, path concentration, mega samadhi, Prussian concentration, phala samadhi. When practicing samatha meditation, before one is fulfilled with the practice of samatha, before one has attained jhana samabhati, the mental tranquility that arises is called upachara samadhi. ဥပစာရတမာတိဆိုတာဘာပါလဲဘာဝနာနဲ့ဆက်ပြီးဖြစ်တဲ့တမာတိမှာလဲဥပစာရတမာတိအပ္ပနာတမာတိခဏိကတမာတိမတ်တမာတိဖိုးတမာတိဒီလိုတမာတိတွေအမျိုးမျိုးအစားစားရှိပါတယ်သမထဘာဝနာအထုတ်တော့သမထဘာဝနာမပြည့်စုံသေးခင်ဇန်တမာဘတ်မရောက်သေးခင်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့စိတ်တည်ကြည်မှုကိုဥပစာရတမာတိလို့ခေါ်တယ် Jhana concentration that arises nearby. It means that it is the concentration that arises near to jhana apana samadhi. Only when it is quite close, it is called thus. In the beginning, it cannot be called upachara yet. Only samanya samadhi arises.
When Padibhaga Nimitta, special Nimitta objects arise, Upajara Samadhi begins to arise. When Upajara Samadhi arises, the mental hindrances, Nivarana, are also cleared away. If the hindrances are not cleared away yet, then Upajara Samadhi does not arise yet. ဥပစာရအနိကဖြစ်တဲ့တမာရီတွေဇံအပ္ပနာတမာရီတွေရဲ့အနီးအပါးဖြစ်တဲ့တမာရီလို့ဆိုလိုပါတယ်ဒါကလည်းတော်တော်လေးနီးသွားမှခေါ်တယ်လက်ဦးအစတော့မခေါ်သေးဘူးတာမညတမာရီပဲဖြစ်တယ်ပရိဘာဂနမိတ်ထူးထူးခြားခြားနမိတ်တွေအာယုံတွေထင်လာပြီးဆိုတဲ့အခါကစပြီးတော့ဥပစာရတမာရီဖြစ်တယ်ဥပစာရတမာရီဖြစ်တဲ့အခါကာလမှာနိဝရဏတွေလည်းကင်းစင်သွားတယ်နိဝရဏတွေမကင်းစင်သေးလို့ရှိရင်ဥပစာရတမာရီမဖြစ်သေးဘူး What are the 5 hindrances of Samadhi? The hindrances are the hindrance of sense desire, kamachanda nivarana, the hindrance of ill will, vyavara nivarana, the hindrance of sloth in torpor, tinamida nivarana, the hindrances of restlessness in remorse, udajja, togoja, nivarana, and the hindrance of skeptical doubt, vijigaya, nivarana. In short, there are 5. Expanded it, there are 8. နိဝရဏ5ခုကဘာပါလဲနိဝရဏတွေကကာမိစန္ဒနိဝရဏဗျာပါဒနိဝရဏထိနာမိတ်တနိဝရဏဥဒိစ္စကုက္ကုစ္စနိဝရဏဝိသိကိစ္စနိဝရဏတဲ့အချင်းချုပ်အားဖြင့်5ခုရှိတယ်အကျယ်ဆိုရင်တော့10ခုရှိပါတယ် One is kamachanda nivarana. Thinking about sense objects is called kamachanda nivarana, the hindrance of sense desire. People who the sensual realms are almost always thinking about sense objects. They think about obtaining sense objects that have not been gained yet, in keeping those objects that have already been obtained, thinking about obtaining good objects of sight, sound, taste, touch, obtaining various kinds of objects for daily use, gaining companions and followers, gaining worldly pain, in gaining wealth and riches is called kamachanda nivarana. When one reaches upasara samadhi, these kinds of consciousness no longer arise. ကာမိစန္ဒနိဝရဏကဘာပါလဲကာမအာယုန်တွေကိုစဉ်းစားကြံစည်နေတာတွေဟာကာမိစန္ဒနိဝရဏခေါ်တယ်ကာမဘုံကပုဂ္ဂိုလ်တွေကအမြဲတမ်းလိုပဲဒီကာမအာယုန်တွေကိုကြံစည်နေကြတယ်ကာမအာယုန်တွေမရသေးတာတွေရဖို့ရပြီးတာတွေသိမ့်ပိုက်ပြီးထားဖို့ကြံစီနေကြတယ်မြင်စရာကြားစရာနမ်းစရာစားစရာတွေ့ထိစရာအာယုံအကောင်းတွေကိုရဖို့
အသုံးအဆောင်အမျိုးမျိုးတွေကိုရဖို့အပေါင်းအဖော်ပရိသတ်တွေအချမ်းရံတွေရဖို့လောကဂုဏ်သတင်းတွေရဖို့ကြီးပွားဖို့ချမ်းသာဖို့အဲ့ဓာတွေကြံစီနေတာကကာမိစန္ဒနိဝရဏလို့ခေါ်တယ်ဥပစာရတမာရီရောက်တဲ့အခါဒီစိတ်မျိုးတွေမရှိတော့ဘူး Now, when one is practicing meditation here, one must note and observe the objects of meditation. When observing the rising and falling of the abdomen, etc., the mind wanders off in between notations and goes to sense objects. The mind stays freely on sense objects where it is used to staying on. It is not free when staying on the object of samatha or the object of vipassana. One must always stick the mind onto these objects. One must make effort. When the mind goes by itself to sense objects, it does so freely. One also does not have to make any effort. This is called Kamicchanda Nivarana. အခုဒီမှာကမ္မထန်အားထုတ်တဲ့အခါရှုရမယ့်တရားလေးတွေရှုမှတ်နေတယ်ဖောင်းနေဘိန်းနေစသည်ဖြင့်ရှုမှတ်နေရင်ဂျားတွေကနေစိတ်ကလေးတွေကထွက်သွားတယ်ကာမအာယုန်တွေစီရောက်သွားတယ်သူရောက်နေကြကာမအာယုန်တွေမှာနေရတာကလွတ်လွတ်လပ်လပ်ရှိတယ်သမထအာယုန်ဝိပဿနာအာယုန်တွေမှာနေရတာကမလွတ်လပ်ဘူးဒီအာယုန်နဲ့စိတ်နဲ့အမြဲတမ်းကပ်ပေးနေရတယ်ကြောင်းကြစိုက်ပေးနေရတယ်သူ့အလိုလိုသွားနေတဲ့ကာမအာယုန်တွေကတော့လွတ်လပ်တယ်ကိုယ်လည်းဘာမှကြောင်းကြမစိုက်ရဘူးအဲ့ဒါကာမိစန္ဒနိဝရဏတွေခေါ်တယ်တဲ့ How does Kamacchanda Nivarana hinder one before one has started meditation? As long as Kamacchanda Nivarana arises for that entire time, one's meditation is ruined. People who do not practice meditation and live freely do not have a single moment of mental development with Bhavana. Why is this? Because the hindrance of sense desire is arising. When some people intended to listen to a Dhamma talk, sense desire arises and prevents them. Don't go yet. You still have work to do. With whom must you meet? This is called preventing. ကာမိစန္ဒကအာမထုတ်ခင်မှာဘယ်လိုတားမြင့်တယ်လဲဒီကာမိစန္ဒတရားတွေဖြစ်နေသမျှကာလပတ်လုံးဘာဝနာတွေပြည့်နေတယ်တရားအာမထုတ်ဖဲနဲ့အလွတ်နေတဲ့ပုံကိုယ်တွေဘာဝနာတစ်ခုမှမဖြစ်ရဘူးဘာပြုလို့တုံးဆိုတော့ကာမိစန္ဒနိဝရဏနေဖြစ်နေလို့ပဲတချို့ပုဂ္ဂိုလ်တရားနာဖို့စိတ်ကူးလိုက်တာနဲ့ကာမိစန္ဒကလာပြီးတားတယ်မသွားနဲ့ဩမင်းဟိုလှုပ်ရှိသေးတယ်ဘယ်သူနဲ့တွေ့ရအောင်မယ်အဲ့ဒါတားလိုက်တာလို့ခေါ်တယ် This is called Nivarana hindrance prevents
wholesome states from arising after one listens to a Dhamma talk, so that one cannot experience them. Nivarana hindrance has a meaning. This hindrance obstructs people who are thinking of practicing meditation even more. The practice of meditation also cannot be complete with just with 1 or 2 hours of practice, or if you practice just for 1 or 2 hours, you cannot complete your meditation. To really practice to attain path and fruition, you must practice for quite a long time. Now, it's not yet the time to go practice. You are still young, practice only when you are old. This is how Kama Chanda Nirvana prevents one before one has started meditation. တရားနာပြီးတော့ကုသိုလ်ဖြစ်မှာတွေကိုမတွေ့ရအောင်လို့တားလိုက်တာအဲ့ဒါနိဝရဏပဲနိဝရဏဆိုတာအဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်တရားအထုတ်ဖို့ရာကြံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာတာပြီးတော့တားတာပေါ့တရားအထုတ်တာကလည်း1နာရီ2နာရီနဲ့ပြီးတာမှမဟုတ်ဖဲကိုတကယ်မတ်ဖို့ရအောင်အထုတ်မယ်ဆိုတော့တော်တော်ကြာအောင်အထုတ်ရမှာအခုနေတော့သွားလို့မဖြစ်သေးဘူးအခုငယ်ငယ်ရှိသေးတာပဲကြီးတဲ့အခါကြတော့မှအထုတ်ဖို့အဲ့ဒါကာမိဆန္ဒကနေအမထုတ်ခင်ကတားမြစ်တာ Why are they called Nirvana hindrances? When one is practicing so that bhavana arises, when one is making extreme effort, the mind wanders off and goes to sense objects. If one thinks about sense objects for 5 minutes, then one's meditation is ruined for 5 minutes. If one thinks for 10 minutes, then meditation is ruined for 10 minutes. It hinders one as though saying, don't go to Nirvana yet. Therefore, they are called Nirvana hindrances. ဘာကြောင့်နိဝရဏတရားတွေလို့ခေါ်ပါသလဲဘာဝနာဖြစ်အောင်အားထုတ်နေတဲ့အခါကျတော့အင်မတန်ကြောင်းကြစိုက်နေတဲ့ကြားတွေကစိတ်ကထွက်ပြီးတော့ကာမအာယုန်တွေစီသွားနေတာကာမအာယုန်တွေစီကို9မိနစ်လောက်စိတ်ကူးနေရင်9မိနစ်လောက်ပြတ်သွားတာပဲ10မိနစ်လောက်စိတ်ကူးနေရင်10မိနစ်လောက်ဘာဝနာတွေပြတ်သွားတာပဲအဲ့ဒါမင်းနိဗ္ဗာန်မသွားနဲ့哦မဆိုတော့လေဆိုတယ်လို့ပဲတားနေတာဒါကြောင့်နိဝရဏတရားတွေလို့ခေါ်တယ် There are also thoughts of evil. When anger arises, meditation is ruined. Tinameda, laziness. This is laziness related to Dhamma. One is also lazy to listen to the Dhamma. One is also lazy to read the Dhamma books. One is lazy to reflect on the Dhamma. One is lazy to practice meditation. Also, if one practices lazily, one does not make any progress. One's meditation is ruined. ဗျာပါဒဆိုတဲ့စိတ်ဆိုးမှုတွေလည်းရှိတယ်။အဲ့ဒီစိတ်ဆိုးမှုတွေဖြစ်နေပြန်လဲဘာဝနာတွေပြည့်နေတာပဲ။ဌိနာမိတ်တပြင်းရတာတဲ့။တရားနဲ့ဆက်ပြီးတော့ပြင်းနေ။တရားနာရမှလည်းပြင်းနေ။
တရားစာဖတ်ရမှာလဲပြင်းတယ်တရားနှလုံးသွင်းဆင်ခြင်ရမှာပြင်းတယ်တရားအားထုတ်ရမှာပြင်းတယ်အားထုတ်ပြန်လဲပြင်းပြင်းရည်အားထုတ်နေရင်တရားမတိုးဘူးဘာဝနာတွေပြက်နေတာပဲ Udija Gogoja. Udija is restlessness. Gogoja is anxiety. There are restlessness and anxiety. Because of these two, one's meditation does not improve. They also hinder one, Vijigaya, skeptical doubt. This is also important. When one practices meditation, if skeptical doubt arises, and one thinks, can I really gain the Dhamma or not? Then one cannot practice. While practicing, if the mind that thinks, is this correct or not? Will it happen or not? Rises, one's meditation cannot progress. This is also a hindrance that obstructs one. ဥဒိစ္စကုက္ကုစ္စဥဒိစ္စဆိုတာပြန့်လွင့်နေကုက္ကုစ္စကပူပန်တာပြန့်လင့်ပူပန်နေတာရှိတယ်အဲ့ဒါဆိုလဲတရားမတက်တော့ဘူးသူကလည်းတားမြစ်တာပဲဝိသိကိစ္စယုံမာတာအဲ့ဒါလည်းအရေးကြီးတယ်တရားအားထုတ်လို့ရှိရင်တရားကိုရနိုင်တယ်ဆိုတာဟုတ်မှဟုတ်ပါမလားလို့ဝိသိကိစ္စဖြစ်နေရင်အာမထုတ်ဖြစ်ဘူးအားထုတ်ရင်ဟုတ်မှဟုတ်ပါမလားဖြစ်မှဖြစ်ပါမလားဆိုတဲ့စိတ်တွေဝင်နေလို့ရှိရင်တရားမတိုးတက်ဘူးသူကလည်းတားမြစ်တဲ့និဝရဏပဲတဲ့ What are the three kinds of upachara samadhi mentioned in Patisambhidhammaga? When one is free from these hindrances, upachara samadhi arises. When upachara samadhi arises, the mind does not wander off anywhere. The Patisambhidhammaga distinguishes three kinds of upachara samadhi and explains them. Among the four kinds of ekada, three kinds of ekada are relevant to upachara samadhi. Samadhi nimetu pathanikadang, dana osaku pathanikadang, and vayalakanu pathanikadang. ပရိတံပိဓာမက်က3မျိုးလောက်ခွဲပြီးပြထားပါတယ်အဲ့ဒါဘာပါလဲအဲ့ဒီនិဝရဏတရားတွေကင်းစင်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာဥပ္ပစာရတမာတိဖြစ်တယ်တဲ့ဥပ္ပစာရတမာတိဖြစ်တဲ့အခါကျတော့စိတ်ကလေးကဘဲမှမသွားဘူးဥပ္ပစာရတမာတိမှာပရိတံပိဓာမက်က3မျိုးလောက်ခွဲပြီးတော့ပြထားပါတယ်ဧကတ္တ4မျိုးရှိရမှာဧကတ္တ3မျိုးကဥပ္ပစာရတမာရီနဲ့ဆိုင်ပါတယ်သမထနိမိတ်တုပဋ္ဌာနေကတံဒါနဝောတကုပဋ္ဌာနေကတံဝယလက္ခဏုပဋ္ဌာနေကတ္တ What is Samathanimaitu Pathanikata? Samathanimaitu Pathanikata to be well established on one pointness based on tranquility meditation. Ekata, staying alone on a single object without associating with the companions of mental defilements. Practicing meditation means that one must
strive so that the mind is tranquil. The mind is always with mental companions. The mind rises together with lust, raga, rises together with aversion, dosa, rises together with delusion, moha, rises together with conceit, mana, rises together with wrong view, deity, rises together with skeptical doubt, vijikaja. The mind has many companions of mental defilements. The mind is happy to live with these companions of mental defilements. သမထနိမိတ်တုပဋ္ဌာနေကတ္တကဘာပါလဲသမထနိမိတ်တုပဋ္ဌာနေကတ္တသမာဓိနမိတ်ထင်ပြီးနေတဲ့ဧကတ္တကတစ်ခုဧကတ္တကိလေသာအဖော်တွေနဲ့မရောပဲတကိုယ်ချင်းတစ်ခုချင်းတည်နေတာတဲ့တရားအားထုတ်တယ်ဆိုတာစိတ်ကိုတည်အောင်အားထုတ်ရတာစိတ်ကအမြဲတမ်းအဖော်တွေနဲ့ပဲစိတ်ကယာကနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဖြစ်လိုက်ဒေါသနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဖြစ်လိုက်မောဟနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဖြစ်လိုက်မာနနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဖြစ်လိုက်ဒိဋ္ဌိနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဖြစ်လိုက်ဝိသိကိစ္စနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဖြစ်လိုက်စိတ်မှာကိလေသာအဖော်တွေအများကြီးရှိတယ်ကိလေသာအဖော်တွေနဲ့နေရရင်စိတ်ကပျော်တယ် One must make effort so that the mind separates from these companions and stays alone. People who practice samatha bhavana must strive so that the mind stays alone on the object of samatha. This is samatha nimittupatthane katta. Ekatta, the state of pointness of mind that stays alone on the Samādhi nimitta. If one meditates on the earth, Patavi Kasina, after making a disk of earth, one must focus on it. One must contemplate Patavi, etc. In English, contemplating earth is enough. The main thing is that the mind becomes absorbed into the disk of earth. It does not go to any other mental objects. The mind stays only on this meditation object. This is ekatta. That stays on the samatha nimitta that arises. The mind is dwelling alone. အဲ့ဒီအဖော်တွေနဲ့ခွဲပြီးစိတ်ကလေးတကူချင်းတည်အောင်အားထုတ်ရတာကိုသမထဘာဝနာအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းသမထအာယုံမှာစိတ်ကလေးတကူချင်းတည်အောင်အားထုတ်ရမယ်အဲ့ဒါသမထနိမိတ်တုပဋ္ဌာနေကတ္တသမထနမိတ်ထင်းပြီးတော့စိတ်တကူချင်းတည်နေတဲ့ဧကတ္တကတစ်ခုတည်းပထဝီကတိုင်းရှုတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြေပုံတရံလုတ်ပြီးအဲ့ဒီမှာရှုရတာကိုပထဝီစသည်ဖြစ်ရှုပြီးတော့နေတာမြန်မာလိုတော့မြေဆိုရင်လည်းပြီးတာပါပဲအဲ့ဒီမြေကတိုင်းဝင်းထဲမှာစိတ်ကလေးကဝင်နေတာလိုရင်းပါပဲစိတ်အာယုံဘဲမှမသွားဘူးဒီကတိုင်းအာယုံထဲမှာပဲစိတ်ကလေးတည်နေတယ်အဲ့ဒါဟာသမထနမိတ်ထင်းပြီးတော့နေတဲ့ဧကတ္တပဲတဲ့စိတ်ကလေးတကိုယ်တည်တည်နေတာတဲ့ Buddha Sati is contemplation on the Buddha's virtues. For
the most part, one can easily take an image of the Buddha. In reality, the Buddha means the virtues of the Buddha. When one contemplates on whatever qualities of the Buddha that one knows, such as being freed and purified from mental defilements, knowing all dhammas, etc. When one contemplates on these a lot, the mind becomes established on the Buddha's virtues. If the Buddha's virtues continue to arise, it means that Samādhi is arising. ဗုဒ္ဓနုတ္တိဖျားကုံအာယုံပြုနေတာအများအဖြစ်လွယ်လွယ်ကူကူဖျားပုံတော်ပဲအာယုံပြုတတ်ကြတယ်အမှန်အဖြစ်မြတ်စွာဘုရားပရဏအလိုရှိတာကတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော်တွေအလိုရှိတယ်ကိလေသာကင်းဝေးစင်ကြယ်တော်မူပါပေတယ်အလုံးစုံသောတရားတွေမြတ်စွာဘုရားသိတော်မူပါပေတယ်စသည်ဖြင့်ဘုရားဂုဏ်တွေကိုသိသမျှနှလုံးသွင်းပါများလာတဲ့အခါကျတော့ဘုရားဂုဏ်တွေမှာစိတ်ကလေးတီးပြီးတော့နေတာကိုဘုရားဂုဏ်တွေစက်ပေါ်နေတယ်ဆိုဒါသမထနမိတ်တွေထင်နေတာပါပဲ They say that one practices loving kindness, meditation, metta bhavana. When one practices metta bhavana, after focusing on one person, if one sends him loving kindness, contemplating, may he be happy, may he be free from enemies, may he be free from danger. If the consciousness that wants this person to be happy and free from enemies and danger continually arises, this is also the arising of Samādhi. Furthermore, if one also sends metta bhavana, loving kindness to all beings as a group, may they be happy. When only the consciousness that wants all beings to be happy arises, then one can say that Samādhi is arising. ပြီးတော့မေတ္တာဘာဝနာပွားတယ်ဆိုပါတော့မေတ္တာဘာဝနာပွားများတဲ့အခါကာလမှာတစုံတစ်ယောက်ကိုရည်စူးပြီးတော့မေတ္တာပို့လို့ရှိရင်ချမ်းသာပါစေဘေးကင်းပါစေရန်ကင်းပါစေအန္တရာယ်ကင်းပါစေနှလုံးသွင်းပြီးတော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ချမ်းသာစေလိုတဲ့စိတ်ဘေးအန္တရာယ်ကင်းစေလိုတဲ့စိတ်ကြီးဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေရင်အဲ့ဒါလေတမာတိနမိတ်မှာတည်နေတာပဲနောက်အများစုအနေအားဖြင့်အလုံးစုံသောတတ္တဝါတွေချမ်းသာပါစေလို့မေတ္တာပို့လို့ရှိရင်လေအလုံးစုံသောတတ္တဝါတွေချမ်းသာစေလိုသောစိတ်ကြီးဖြစ်နေတဲ့အခါမှာတမာတိနမိတ်တည်နေတယ်လို့ဆိုရမှာပေါ့ Say that one practices anapana, kammatthana, contemplation on the out breath. One concentrates on the air or the in and out breath that strikes the tip of the nostrils. When one observes this many times, the mind does not go anywhere, but stays on the in and out breath. This is
establishing samatha nimitta. The mind is one-pointed. This is ekata. When samatha nimitta is established, it means that there is also upajara samadhi, there is also apna samadhi. Both kinds are there. In the earlier stage, there is upajara samadhi. When one attains jhana, one attains apna samadhi. အာနာပါနကမ္မထံထွက်သက်ဝင်သက်နှလုံးသွင်းနေတယ်ဆိုပါတော့လေကလေးနှာသီးဖြာတိုက်ပြီးတော့ဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ဒါလေးစူးစိုက်နေတာရှူပါများတဲ့အခါဘဲမှမသွားပဲနဲ့ဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ဒီတွင်ပဲတည်နေတယ်အဲ့ဒါဟာသမာဓိနမိတ်တည်နေတာပဲစိတ်တစ်ခုချင်းတည်နေတာအဲ့ဒါဧကတ္တပဲတမာရီနမိတ်တည်တယ်ဆိုတာဥပ္ပစာတမာရီလည်းရှိတယ်အပ္ပနာတမာရီလည်းရှိတယ်နှစ်မျိုးရှိပါတယ်စောပိုင်းကဥပ္ပစာတမာရီပေါ့ဇံရောက်သွားတဲ့အခါကျတော့အပ္ပနာတမာရီရောက်သွားတယ် What is dana vasakupatthani kata? Dana vasakupatthani kata, ekata that arises when one takes the meditation object of one's act sort of giving and donation dana vasaka. The mind is one-pointed. This is the contemplation on generosity, jaganusti kamathana. When people who are fulfilled with charitable giving reflect back and contemplate on how they donated courageously without counting their possessions and how people who needed donations receive their offerings. Other consciousnesses do not arise. The mind becomes tranquilized and dwells on giving and donation. One-pointedness of mind rises. ဒါနဝတ္တကုပဋ္ဌာနိကတ္တကဘာပါလဲဒါနဝတ္တကုပဋ္ဌာနိကတ္တဒါနဝတ္တကစွန့်ကြဲပေးကမ်းလှူဒန်းနေတဲ့နေအားဖြင့်အာယုံထင်းပြီးတော့နေတဲ့ဧကတ္တပဲစိတ်တစ်ခုဒီတည်နေတာတဲ့ဒါကစာကာနုတ္တိကမ္မထံစွန့်ကြဲပေးကမ်းလှူဒန်းမှုပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကမိမိတို့ပစ္စည်းကိုမတွေ့တာပဲနဲ့ရက်ရောလှူဒန်းတာတွေအလူကံပုဂ္ဂိုလ်အလိုရှိတိုင်းလှူဒန်းပေးကမ်းခဲ့တာတွေအဲ့ဒါလေးတွေပြန်စဉ်းစားနှလုံးသွင်းပြီးတော့စင်ကျင်လိုက်တဲ့အခါကာလတခြားစိတ်တွေမဝင်ဘဲနဲ့စွန့်ကြဲပေးကမ်းလှူဒန်းမှုတွေမှာစိတ်ကလေးငြိမ်းပြီးတော့တည်နေတာစိတ်တစ်ခုတည်းဖြစ်နေတာ What is Vayalakanupatthani kata? Vayalakanupatthani kata. Contemplation on the characteristics of passing away. This is the ekata of yogis who practice vipassana. In the beginning, a person who is practicing vipassana observes the physical and mental phenomena at the six sense doors every time they arise. They must observe the rising and falling of the abdomen, etc., physical and mental phenomena at the moment of they arise. When observing these objects, the mind stays wanders off elsewhere. These are hindrances. One must note them and remove them.
when the mind no longer goes off elsewhere after removing these hindrances. With every doubting, one comes to know matter and mind separately. After knowing matter and mind separately, one comes to know arising and passing away. Afterwards, only passing away is evident. With every noting, phenomena only disappear. There is nothing that is permanent. There is no material form. When one also notes the rising of the abdomen, the rising disappears. When one also notes the falling of the abdomen, the falling disappears. When one notes bending and stretching, the bending and stretching disappear very rapidly. When one notes seeing and hearing as well, they disappear. When one notes imagining and thinking too, they disappear. When one also notes stiffness, pain, and aching, these feelings disappear. The mind that observes is also disappearing. One cannot find any solid material. ဝယလက္ခဏုပဋ္ဌာနေကတ္တကဘာပါလဲဝယလက္ခဏုပဋ္ဌာနေကတ္တအပြည့်လက္ခဏာတွေထင်နေတာဒါကဝိပဿနာရှုတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တို့ရဲ့ဧကတ္တပဲတဲ့ဝိပဿနာရှုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအစကတော့ဒေါရ6ပါးကဖြည့်တိုင်းယုံနံရှုနေတာပဲဖောင်းနေဘိန်းနေစသည်ဖြစ်ခတ်ယုံနံလေးတွေရှုနေတာပဲအဲ့ဒီထဲမှာနေပြီးစိတ်တွေကတခြားထွက်သွားလိုက်သေးတယ်အဲ့ဒါနိဝရဏတွေပဲအဲ့ဒါတွေကိုမှတ်ပြီးပယ်ဖြောက်ရတယ်ပယ်ဖြောက်လို့တခြားတစ်ပါးစိတ်မသွားဘူးဆိုတဲ့အခါကာလကြတော့မှတ်တိုင်းယုံနဲ့နံကိုပိုင်းခြားသိလာတယ်ပိုင်းခြားသိရာကနေနောက်တော့အဖြစ်အပျက်ကိုသိလာတယ်အဲ့ဒီကနောက်အပြက်တွေကြီးထင်လာတယ်မှတ်တိုင်းပျောက်သွားတာကြီးပဲတည်နေတာမရှိဘူးပုံတရံအထက်တက်မရှိဘူးဖောင်းတာမှတ်လိုက်လေဖောင်းတာပျောက်သွားပိန်တာမှတ်လိုက်လေပိန်တာပျောက်သွားကိုွေးတာစန့်တာမှတ်ရင်ကိုွေးတာစန့်တာလေးတွေတရိပ်ရိပ်နဲ့ပျောက်သွားမြင်ကြတာလေးတွေလေမှတ်လေပျောက်သွားစိတ်ကူးစဉ်းစားတာတွေမှတ်လေပျောက်သွားတာပဲညောင်းတာကျင်တာကြိုက်ခဲဝေဒနာတွေမှတ်ရင်လေဝေဒနာတွေဟာပျောက်သွားတာပဲရှုတဲ့စိတ်တွေလေပျောက်နေတာပဲဘာမှအထက်တက်ရှာလို့မရဘူး One finds that with every arising, with every noting and observation, the object and the mind, noting mind, are only disappearing. This is evidence of Vaya Lakhana, the characteristic of disappearance. It does not arise in the beginning of practice. It only arises after one has reached inside knowledge of dissolution Bhanganyana. This is also the establishment of one-pointedness of mind. At this time, the concentration that is established has the characteristic of Upachara Samādhi. Before one has reached Apna Jhana, one has Upachara Samādhi. One is free from the mental hindrances. ဖြစ်တိုင်းရှူတိုင်းမှတ်တိုင်းဟာအာယုံရောမစိတ်ရောပျောက်နေတာကြီးပဲတွေ့တယ်အဲ့ဒါဝယလက္ခဏာအပြက်လက္ခဏာထင်နေတာပဲအစနားမှာထင်တာမဟုတ်သေးဘူးဘင်ကညံကြမှာထင်တယ်
အဲ့ဒါလဲစိတ်တစ်ခုတည်းတည်နေတာပဲတဲ့ဒီကာလမှာအဲ့ဒီလိုတည်နေတဲ့တမာတိတွေကဒါဥပစာရတမာတိလက္ခဏာရှိပါတယ်အပ္ပနာစံမရောက်သေးခင်ဥပစာရတမာတိတဲ့နိဝရဏတရားတွေကင်းစင်းနေပြီးတယ် As for Apana Samadhi, after the mind has entered into nimittas such as kasina, the mind stays on its own object without any effort. This is the jhanic mind. Jhana is also consciousness. It is the consciousness that is stable. This is called Apana Samadhi. အပ္ပနာတမာတိဆိုတာကတော့ကတိုင်းအစရှိသောအာယုန်နမိတ်တွေထဲမှာစိတ်ကလေးဝင်ပြီးတော့တည်နေသလိုကြောက်ကြမဆိုင်ရပဲနဲ့သူ့အာယုန်နဲ့သူတည်ပြီးနေတာဇန်စိတ်ကလေးဇန်ဆိုတာလဲစိတ်ကလေးပါပဲတည်တက်နေတဲ့စိတ်ကလေးပဲအဲ့ဒါအပ္ပနာတမာတိခေါ်တယ် To the time concentrate and we stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again 3 things that are especially noteworthy from Master Sayadaw, which we are given in the beginning. အချိန်ကန့်သတ်ကြောင့်ဒီနေရာမှာတရားဟောတာကိုရပ်ပါတော့မယ်ဒီတရားဟောတာကိုဆုံးမသက်ခင်ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာဆရာတော်ဖျားကြီးထဲမှာထူးမသားဝယ်စကား3ရက်ကိုထပ်ဆိုကြပါအောင်ဆိုအဲ့ဒီစကား3ရက်ကိုတရားအစပိုင်းမှာတော့ကဟောခဲ့ပါတယ် Number 1, mental tranquility that arises in relation to wholesome deeds is wholesome samadhi. It rises related to dana, giving and donating. It rises related to keeping the moral precepts. It rises related to practicing samatha and vipassana meditation. Samadhi is a dhamma that stays firmly, or samadhi is a dhamma that establishes itself well. It means that it is a dhamma that stays firmly or establishes itself well on a single object in its associated mental states. It is a dhamma that can lead to tranquility. It is a dhamma that can lead to tranquility after concentrating. And wholesome concentration is also established on an unwholesome object. Wholesome concentration is also established on a wholesome object. နံပါတ်1ကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့စိတ်တည်ကြည်မှုကကုသိုလ်တမာတိပဲဒါနဘေးကန်းလှူဒန်းခြင်းနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်သီလစောင့်ထိန်မှုနဲ့ဆက်ပြီးဖြစ်တယ်သမထဝိပဿနာဘာဝနာအားထုတ်မှုနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်တမာတိဆိုတာကောင်းစွာထားတတ်တဲ့တရားပဲရှင်ဖော်ရှင်ဖက်စေတသိက်တရားတွေကိုတခုတည်းသောအာယုန်၌ကောင်းစွာထားတတ်တဲ့တရားတည်ကြည်စေတတ်တဲ့တရားလို့ဆိုလိုပါတယ်စူးစိုက်ပြီးတည်ကြည်တတ်တဲ့တရားအကုသိုလ်တမာတိကလည်းအကုသိုလ်အာယုန်မှာထားမှာပေါ့ကုသိုလ်တမာတိကလည်းကုသိုလ်အာယုန်မှာထားမှာပေါ့ Number 2, as long as karma chanda nirvana arises, for that entire time one's meditation is ruined. People who do not practice meditation and live freely do not have a single moment of
mental development bhavana. Why is it this? Because the hindrance of sense desire is arising. When some people intend to listen to a Dhamma talk, sense desire arises and prevents them. Don't go yet. You still have work to do. With whom must you meet? This is called preventing. Number 2 ဒီကာမိစန္ဒတရားတွေဖြစ်နေသမျှကာလပတ်လုံးဘာဝနာတွေပြည့်နေတယ်တရားအမထုတ်ဖဲနဲ့အလွတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘာဝနာတစ်ခုမှမဖြစ်ရဘူးဘာပြုလို့တုံးဆိုတော့ကာမိစန္ဒနိဝရဏတွေဖြစ်နေလို့ပဲတချို့ပုဂ္ဂိုလ်တရားနာဖို့စိတ်ကူးလိုက်တာနဲ့ကာမိစန္ဒကလာပြီးတားတယ်မသွားနဲ့အောင်မင်းဟိုလို့ရှိသေးတယ်ဘယ်သူနဲ့တွေ့ရအောင်မဲအဲ့ဒါတားလိုက်တာလို့ခေါ်တယ် Number 3, Nirvana hindrance prevents wholesome states from arising after one listens to a Dhamma talk, so that one cannot experience them. Nirvana hindrance has a meaning. This hindrance obstructs people who are thinking of practicing meditation even more. The practice of meditation also cannot be completed just with 1 or 2 hours of practice, or if you practice just for 1 or 2 hours, you cannot complete your meditation. To really practice to attain path and fruition, you must practice for quite a long time. Now is not yet the time to go practice. You are still young. Practice only when you are old. This is Kamachanda Nirvana prevents one before one has started meditation. Number 3တရားနာပြီးတော့ကုသိုလ်ဖြစ်မှာတွေကိုမတွေ့ရအောင်လို့တားလိုက်တာအဲ့ဒါနိဝရဏပဲနိဝရဏဆိုတာအဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်တရားအထုတ်ဖို့ရာကျန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာတာပြီးတော့တားတာပေါ့တရားအထုတ်တာကလည်း1 နာရီ 2 နာရီနဲ့ပြီးတာမှမဟုတ်ပဲကိုတကယ်မတ်ဖို့ရအောင်အထုတ်မယ်ဆိုတော့တော်ကြအောင်အထုတ်ရမှာခုနေတော့သွားလို့မဖြစ်သေးဘူးအခုငယ်ရှိသေးတာပဲကြီးတဲ့အခါကြတော့မှအထုတ်ဖို့အဲ့ဒါကာမိစန္ဒကနေအာမထုတ်ခင်ကတားမြစ်တာ May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nirvana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. ယာနာပိဋကအားလုံးပျော်ရွှင်ကြပါစေကျမ်းမာကြပါစေအနေခတ်သိမ်းယောဂခတ်သိမ်းတို့မှလွတ်မြောက်၍နိဗ္ဗာန်ကိုလျင်မြန်စွာရောက်နိုင်ကြပါစေ Sadhu, sadhu sadhu After we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Idang me punyang asavakaya Wahang hotu idang me punyang nibbanasa pacayo hotu
Imang no punya bhagang sabba satanang Dema Sabbe Satta Sukhita Bhavantu Sadhu Sadhu Sadhu. Next month Dhamma Talk will be held on 25th of September 2022. နောက်လတရားပွဲကတော့စက်တင်ဘာ25ရက်နေ့ဖြစ်ပါတယ်